Thanks, Bill, Federico, the team at Armstrong. I'll continue in Papiamento. I'll translate afterwards. Danki, ministernan presente, miembronan di parlamento. Awe ta cuminsa un capitulo nobo di exploracion di petroleo na Aruba y nos ta sumamente contento pa inicia esaki cu Armstrong, localmente conoci como Andicuri Oil and Gas Exploration. E team tras di Armstrong ta conoci pa descubri of nan exploracion den areanan menos bon conoci, areanan cu nan yama nan frontier areas. Dus esey ta duna nos hopi speransa y ta laga nos soña un poco, si nos mag permiti nos soño. Nos ta haci, obviamente, teniendo cuenta, manera Minister Glenbert a bisa, cu e medio ambiente, tur norma social, dus nos ta haci aki den bon colaboracion cu local stakeholders, den bon coordinacion y comunicacion cu nan tur. Nos ta cla pa cuminsa y awe nos mag. Thank you.